Sijam be, amala be. A kep sijum, amala be. 1 852 godine na dikhljum tu, kaj sijan sine tu? Mađarska. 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 Au, akava Mađuri. Na, Ungarija, Mađarska. A, Ungarija. Džanea mađarski? Original so mangea. Čim džanea, sar vakerel pe kaš? Sar? Kaš, kaš. Kaš. Da. Dum. Sar? Dum. A duj kašta? Dum, dum. Trin kašta? Pa trin puti. Dum, dum, dum. Ej, svako kaš dum, dum. Ja šuma, celo šuma. Šuma? Da. Dum vrla pa ta vrla pa dum vrla pa ta vrla pa dum vrla ta dum ka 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 ka. Aj, stop. Vrska nae tu taro ritam. Tu da nae tu ritam, džane li koj džanela šukar? Koj? Dikhe akale šuže terne čhave. Oj, bro. Ej, boskoro ritam. Aj, me deo, dikhe li le ko saksi? Em Ibroskoro ritam, em leskoro horo. A beso je. Jaša!